Si estás aburrido de escuchar el mismo tono de llamada de tu celular y buscas personalizarlo, te enseño cómo puedes hacer. Vas a ir a TikTok y descargas el video con la canción que te guste. Después vas a abrir la app de TikTok Ringtones, le das al más y seleccionas el video. En la app vas a poder seleccionar la duración de tu tono de llamada, le das clic a Set y lo compartes a la app de GarageBand. Luego mantienes presionado el audio, le das a compartir, tono, le puedes poner un nombre o simplemente darle en exportar. Luego a utilizar como tono estándar y ya tendrás tu nuevo tono de llamada. Bye.